Singx Nzung. Singx Nzung 64. Daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv. Tin-Hungh aah! Yie tauv domh qiex nyei ziangh hoc tov muangx yie nyei qiex. Tov meih beu jienv yie nyei maengc, maiv zuqc win-wangv hoic. Tov meih tengx yie bingx jienv beih ndiev daav za'eix wuov deix orqv mienh, caux wuov guanh ceux lunc nyei mienh. Ninh mbuo nzioux ganh nyei bieqc hnangv nzuqc ndaauv nor laic. Ninh mbuo gorngv cuotv im haic nyei waac hnangv ziangx haic nyei forng. Ninh mbuo bingx jienv buonv maiv zoux dorngc nyei mienh, liemh zeih buonv ninh, ninh mbuo yaac maiv gamh nziex. Ninh mbuo laanh kuinx laanh ei ninh mbuo waaic nyei za'eix zoux. Ninh mbuo beih ndiev caangh laangh, saeng hlaang hlopv mienh. Ninh mbuo hnamv daaih haaix dauh haih mangc duqv buatc yie mbuo? Haaix dauh haih wetv cuotv yie mbuo zoux nyei waaic sic? Yie mbuo hnamv cuotv guai haic nyei za'eix. Mienh nyei hnyouv caux eix za'gengh ndo haic. Mv baac Tin-Hungh oix longc forng-cang buonv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mun, weic zuqc ninh mbuo ganh nyei mbietc oix hoic ninh mbuo zuqc baaic. Da'faanh buatc ninh mbuo nyei mienh ziouc huangx m'nqorngv. Zuangx mienh ziouc gamh nziex haic, oix zunh yaangh Tin-Hungh zoux nyei gong, yaac hnamv taux ninh zoux nyei sic. Kuv mienh ziouc kaux Ziouv njien-youh, yaac oix ndaauh kaux ninh. Hnyouv zingx nyei mienh yaac oix ceng ninh.